Bara? Limo. 5 juta. Ko awak tarimo sajo, doa sajo lah tu ah. Ayo, tapi jan lupo, kalau pitih Om Petra tadi, bayia samo kawan Om Petra. Pitih ambo capek tadi. Jadi pasti. Jadi ambo tunggu, jadi ndak mancari-cari ambo doh. Iya, iya. Nah, ingek samo janji dan samo pasan-pasan ambo, ya. Iya, iya. Oke, itu sajo ketua awak misi tu lah. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, terima kasih banyak lah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi niaik baiak kalau mau caliak ndak ado. Lai doh, ketua, bara dak ado. Pitih saganok itu ketua berang lo 5 juta. Kecuali ko oga 10 juta, ko oga 100 juta. 5 juta model itu nah, kecek ketua kawan. Bukan hargo, masalah hargo pitih, Petra. Iko masalah kito, kejujuran kito sebagai bakawan-kawan. Papatah Minang, babendi urang, babendi awak. Urang babendi jo kudonyo. Babini urang, babini lo awak. Urang babini kayonyo. Awak ka babini, pitih dak ado. Yo bedo. Iko ado pitih, jodoh dak ado. Kini ado pitih, ndak bapitih, jodoh tibo. Mudah-mudahan dapek minjam pitih. Ka 2 juta lah. Untuak biaya nikah lah, baduo saketek. Yo, nan penting kan ndak resepsi doh, kan. Bialah baduo asa langgeng. Ko baralek gadang bana kan, 2 hari, tan. Pulang, modal alek lah, nyo lah carai. Penting samawah nan paralu. Yolah. Wah, tolong ditimbang, oneh dia, tolong ditimbang, jikok ado iyo kasalahan. Alah, batahun cinto tadi. Assalamualaikum. Salam. Bapak. Segel nah, Bang, Pak. Macam itu je nyo. Oh. Bak lah segel, Pak, bagi. Iyo, model alang nampak ayam tu, Pak. Hah? Daerah, Pak. Ko lagi banyak pitih yo, nak? Alang nampak ayam, Pak. Iyo. Jadi alang nampak ayam tu, Pak. Nyo gerah, Bang. Jadi nampak ka dibaik mah layok tu kan. Ah, gerah nyo tu, Bang, eh. Oh, gitu. Iyo. Yo, dah ado lah, Pak. Jadi agak happy hari ini. Ah, tapi, Bang, kah? Lah, dah ado. Pak nak tahu je tu. Lagi banyak pitih yo. Jadi bagi lah, Pak. Dah ado pitih, Pak, ma ado pitih. Yo paralu lo, Bang, bagi lah. Iyo, patang ko kan nyalang pitih ka ketua 5 juta. Lah suah Bang nyo pitih, eh? Iyo, ketua pinyo bisa sajo dia tu. Nyo kok pandai agaknyo, nyo pandai caronyo. Duit sia alasannyo, sia pitih. Tang salang 5 juta. Asuah tak? 5 juta salang. Cuman yo 15 hari lai ka janji. Alih kota ka bayia awak itu nak macam mana. Jadi, Bang, kalau awak maminjam agak 2 juta bisa gitu? Yo, kalau bantuak apak ko baa ko lah. Tapi diraso lah emoh mungkin. Tuah tu kan elok. Kalau salah dia pinjam awak. Kalau 2 juta lah ko. Ko paralu bana mandasak, Bang. Yo, inyo lah elok lah, cuma pandai-pandai awak jo inyo sajo nak, Pak. Yo, kan tu arti 2 juta, Pak. Kalau masalah ciek ko, yo, ndak bisa lah, Bang, ah. Kok biaso mah Abang buka ka bank. Tapi kalau masalah ciek ko, yo, ko masalah senyap, Bang. Hah? Abang kan pambuka coki ko. Ko pambuka kan rami, malu lah, Pak. Masalah senyap. Senyap ko. Senyap ko lah, Pak. Senyap, eh. Tu dak buliah awak tahu lah. Dak buliah, Pak. Namo senyap lah ado, Bang. Kalau senyap tu kan dak babunyi. Niang-niang. Niang-niang. Diam-diam lah. Yo, dak amuah, Pak, barasio ka awak. Wah, dak amuah, Pak, barasio ka awak, manga. Kalau nan ciek ka, yo indak. Tapi kalau nan lain, Bang, buliah Bang tahu. Kok nan ciek ka, yo indak. Cukuiklah kok batanyo, suak, ketua-ketua se lah nan tahu. Ndak usah, Bang. Suak Bang buka lo, kek nan rami. Sagan awak. Kalau dak amuah, Pak, tu tasarah Apak. Yo, Pak lai karajo, ko siko Pak karajo, ah. Ha. Iko ko, kok darah ko? Ko sosial, Bang. Ha. Jadi masuk, jadilah manolong masyarakat kan. Yo gaji ni. Oke, kok. lah baa. Iyo. Walaupun ndak bagaji, nan penting manolong masyarakat. Iyo, masyarakat. Kan aman masyarakat kan. Tidak takuik masyarakat kan. Jadi awak aman itu, Bang. Tidak baa, kok nak manyalang, Pak, manyalang, tapi jan kecek lo, ado masuang-suang, Pak. Lah. Dari ma dapek kaba Petra nyalamati 5 juta, jan sabuik lo Petra nyalamati 5 juta. Pak, kok nak nyalamati salang, salah deh. Oh, jadilah. Kalau itu. Yo, kok tu ah, kecek, Pak. Iyo kok. Indak itu. Nan tadi, senyap. Tahu, Pak, udah tahu kok. Senyap, senyap lah, mudah. Iyo. Itu salah Pak. Yo, barari, Bang, bisa janji. Itu kan tu awak, awak lah moleh lai janji. Apak kok saminggu kok padahal lah tahu dah. Jadi mau bali hari kalau nak basuo tu utang lunas, Bang? Dah amuah tu, itu babagai je, Pak, dah. 15 hari bautang tu, dak basuo urang tu, lunas utang. Lunas kan? Dah amuah. Kato kau cak itu tadi kan. Tahu lalu lagi, ya. Kato awak tadi, kok utang 15 hari ndak suo urang lunas itu, ndak? Dah amuah itu. Ah, jadilah kato, Bang. Oh, cari kato ah. Di ma tu ah? Entah nyo di kantua dah, baa, Pak telepon se lah. Kok bisa Pak telepon nyo, kok sobok di lua, kok sobok di ma, ke. Oh, iyo. Nyo di kantua tu jarang nah. Jarang yo? Satpam ka patang ado yo? Satpam nyo agak banyak cik minyak lah. Cik nyo, nyo kantua, Pak. Di berang-berang, Abang yo. Iyo. Jadilah. Itu apa itu ah? Iyo, dak baa. Dah, Bang. Deh. Assalamualaikum. Salam. Lah 15 hari kini. Jua ka dibayia utang si Epi. Inyo tea lah. Musti lo manyalang. Agak. Badannyo yo ketek kuruih. Tapi rasakinyo gadang. Awak badan lai gadang macam kabau. Tapi rasaki ketek. Piliah sajolah. Di Tuhan ko memang adil. Kini banyak urang nan kuruih-kuruih nan sukses. Banyak urang nan kuruih-kuruih nan bapitih. Dulu banyak urang nan gapuak-gapuak gadang, baparuik boncik, banyak pitih. Ha, kini lah tabaliak. Banyak urang nan kuruih-kuruih kini nan jadi pajabat. Ha, banyak urang nan kuruih-kuruih tagang kini nan jadi anggota dewan. Ha, banyak pulo urang nan kuruih-kuruih tagang jadi pamimpin. Jadi, badan kini indak manjadi jaminan deh. Oh, kuruih awak, dak pitih salah. Oh, gapuak awak, banyak pitih awak, tu hok. Bantuak dak bisa den bayia pitih si Epi ko. Bialah, den blok se nomor eh. Pado paniang den. Kama ko lah, oh, Petra ko. Ah, lah masuak lo tanggal janjinyo, hari janjinyo, ndak tibo-tibo. Eh, ndak isi alah ya kawan, Pak. Ndak ado bisa den picayo. Janji tak ado nan tapek. Ayo. Kalau di muko awak lai bamuluik-muluik manih mah, kalau nyo maminjam ko. Tapi kalau lah ndak ado, lah pitih lah ka tangan. Ndak acuah lai, ndak takana jo janji. Jo nomor-nomor awak nyo blok. Takuik ka dihubungi. Ko tando-tando urang ndak jujur model ko. Mungkin ado yo kasalahan. Lah batahun cinto tajalin, adiak kawin jo urang lain, adiak hati ka mamangadu. Ka matangi ka dia. Nah, iko paja ko siko baduo. Nah, dicari-cari, tak ada kaba, tak ada urang siko. Mamagak, sakik baduo. Halo, kawan. Hei, numpang tanyo ciek ah. Ah, awak tanyo apo? Awak tanyo alamaik ah. Alamaik sia? Kabatulan kawan awak ah. Tahu ndak alamaiknyo kiro-kiro? Sia tu? Kawan awak ado si Petra namonyo. Hah? Eh, ketua. Eh, alah. Duduak, Tua. Dari ma, Tua? Dari kantua tadi siang. Iyo. Iyo, sangajo ambo jalan dari tadi, dari kantua, dek lah apo namonyo mah, lah tibo lo waktunyo, masonyo parjanjian Dok Petra samo ambo. Iyo. Jadi, ambo ka mancari-cari alamaik ndak tantu. Rumah Petra ambo ndak tahu. Kebetulan ado nomor ambo, nomor ambo pun bablok. Susah ambo mahubungi nomor Petra. Nah, jadi, baa, sasuai parjanjian samo ambo, nan gampang, nan mudah, nan bisa dipicayo, nan bisa dipegang kato-kato Petra, sawaktu maminjam pitih ka ambo. Nah, kini itu buktinyo. Dari tadi ambo telepon-telepon lagi di jalan, ndak ado nan pernah maangkek, karano nomor ambo bablok. Berarti ndak ado niaik baiak bantuaknyo Petra taradok kito bakawan-kawan. Bukan itu, Ketua. Awak sangajo mablok nomor Ketua, karano awak alun bisa mambayia utang. Jadi, sagan awak ni, Ketua telepon-telepon, lalu dak tangkek doh, atau awak belum bisa mambayia lai. Yo, kalau tidak bisa mambayia, alun ado bapitih awak, tolong dikabai ka urang elok-elok. Kabai ka ambo elok-elok. Ambo alun bapitih lai, Ketua. Pitih Ketua alun bisa ambo bayia. Sampaikan elok-elok. Ambo bisa mangarati, bisa paham. Jadi, niaik baiak kalau ambo caliak ndak ado. Lai doh, Ketua, bara ndak ado. Pitih saganok itu, Ketua, berang lo 5 juta. Kecuali ko 10 juta, ko 100 juta. 5 juta model itu, nah, kecek Ketua ka awak. Bukan masalah hargo pitih, Petra. Iko masalah kito, kejujuran kito sabagai bakawan-kawan. Ah, di ma latak kajujuran awak? Sewaktu maminjam pitih, kato Petra bisa ambo pegang, itulah yang ambo pegang sampai kini. Karano kito bakawan bukan hanyo di level pitih sajo, kito bakawan samanjak dari ketek sampai saat kini. Bantuak-bantuaknyo Petra dek karano pitih, dek alun bapitih untuak mambaliak pitih ambo, nomor ambo diblok, sangajo mahilang dari ambo bantuaknyo. Yo, karano awak alun bapitih, mako awak dak blok. Awak sabananyo ndak ingin mamblok ko doh, Ketua. Cuma karano awak alun ado pitih deh. Kalau ado pitih, beko baru awak buka blok tu, kan itu mukasuik awak. Nah, itulah salah. Salah caro-caro pangantian. Seharusnyo kok ndak ado pitih, sampaikan sajo. Sampaikan sajo elok-elok. Kito basobok lah sakian lamo, lah sakian tahun, ndak pernah basobok, baru ini awal patang-patang ko kito basobok. Tahu-tahu Petra mangeluh ka ambo. Jadi itu se lah, Ketua, tak janji agak sapo lai lah. Agak modal lai lah. Pokoknyo pitih utang, utang bingkeh. Awak bayia sadonyo. Kok kini awak yo lah ndak ado pitih lah, Ketua. Nah, itu kan jaleh. Jaleh namonyo. Daripado ndak ado kaba jo barito samo sakali. Nah, rancak mode itu. Kalau ndak ado untuak ka mambayia saat ini, ndak masalah, diundur pun waktu ndak masalah. Ya. Jadi kejujuran itu yang ambo minta. Jadi awak bajanji moleh lai lah, Ketua, mambana awak sabaleh kapalo. Nah, jadi malah, ambo tunggu 15 ari lai, ya. Nah, Wak Petra bajanji. Jadi malah. Ko buka nomor blok, nomor Ketua liak. Dibuka baliak, ndak paralu diblok-blok nomor ambo. Ya.